Oke teman-teman, selamat pagi semuanya, selamat pagi dan selamat beraktivitas. Sekarang kita lagi konvoy bersama mobil bak kayu dan truk ya teman-teman. Dan juga ada mobil apa ini, mobil bus kecil dan juga mobil Pertamina ya teman-teman. Dan juga ditemani oleh mobil mainan dan truk dan juga ekskavator teman-teman. Oke teman-teman, sebelum anda melanjutkan video ini jangan lupa di subscribe lagi ya teman-teman, karena subscribe itu gratis dan gratis, tidak membayar teman-teman. Oke teman-teman, langsung aja kita konvoy bersama-sama mobil mainan di sini ya teman-teman. Kita melewati sungai lagi teman-teman. Waduh, musim hujan sekarang teman-teman, maklum musim hujan, maklum sekarang musim hujan. Aduh, ada lagi nih, ada apa nih, aduh. Oke teman-teman, kita lanjutin lagi ya teman-teman. Teman, ini ada lagi mobil dump truck biru lagi membuang pasir, maksudnya membongkar pasir ya teman-teman. Waduh, ini sudah melewati sungai dan jembatan nih teman-teman. Kita melewati jembatan yang lah pokoknya teman-teman. Waduh teman-teman, dan juga mobil Pertamina lagi mengantar minyak nih teman-teman. Oke teman-teman, dan juga bersama mobil bak kayu. Wah, oke teman-teman. Oke, dan kita lanjut lagi menontonnya teman-teman. Waduh, kita mandi dulu teman-teman. Oke teman-teman, mak ekskavator ya teman-teman, lagi-lagi nih teman-teman. Oke teman-teman, oke melewati sungai lagi ya teman-teman. Maklum sekarang becek musim hujan nih teman-teman. Oke teman-teman, wow pendaki teman-teman. Waduh, mobil pengangkut boneka nih teman, lagi-lagi bensin, maksudnya mobil Pertamina melewati sungai ya teman-teman, melewati jembatan juga nih mobil bos kayu, bos kecilnya teman-teman. Waduh, sudah sampai teman-teman. Widih, wah mak teman-teman. Waduh, melewati sungai lagi teman-teman ya, kayaknya dalam sungai teman-teman. Waduh, ada apa ini? Wah mak. Oke teman-teman. Oke teman-teman, dan sekali lagi jangan lupa ya teman-teman, subscribe itu gratis teman-teman. Subscribe itu gratis, tidak membayar ya teman-teman. Mama lagi lewati jembatan lagi teman-teman. Widow, kita mau konvoy pulang teman-teman. Yang di depannya ada mobil Pertamina yang lagi ditarik oleh yang di belakangnya itu ada mobil Pertamina satu lagi teman-teman, dan juga mobil bos kecil yang paling belakang sekali teman-teman. Oke, sampai di sini teman-teman, terima kasih dan assalamualaikum.